Mathias Woyera, utipempelere ife. Mathias Woyera, tikalowe mwamba. Moni habari ndi alongoko ndika mwa Ambuye. Lero ndiloweruka pa 14 May 2022, chaka cha Mathias Woyera. Mawu athu lero mawu oyamba ntchito zathu mu mutu 1 ndime ya 15 kulekeza 17 kupitiliza ndime ya 20 mpaka 26. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Agnes Chirambo a wamama wa Chitemwano kuchokera ku St Bernadetta Parish, Chiwavi, mu diocese ya Mzuzu. Uthenga wabwino Yohane 15 ndime ya 9 mpaka 17. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Augustine Kaliu kuchokera ku St Mathias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a malembo oyera. Mawu a m'buku la ntchito zatumwi. Ntchito zatumwi mutu 1 ndime ya 15 mpaka 17, kuyambiranso ya 20 mpaka 26. Tsiku lina panapita masiku angapo, Petro adayimirira pakati pa abale. Anthuwo onse pamodzi anali ngati 120. Iye adati, abale anga, kunayenera kuti zichitikedi zimene malembo adaneneratu za Yudasi. Paja kuzera mwa Davide Mzimu Oyera udalankhula za iyeyo amene adasogolera anthu ogwira Yesu. Yudasiyo anali mmodzi wa gulu lathu, ndipo adalankhula udindo woti azitumikira pamodzi ndi ife. Paja buku la Masalimo muli mawu akuti, nyumba yake isanduke bwinja, pasakhale munthu wogonamo. Muli mawu enanso akuti, wina alandire ntchito yake. Pali anthu ena amene akhale akusagana nafe nthawi yonse, pamene Ambuye Yesu anali pakati pathu. Kuyambira pamene iye adabatizidwa ndi Yohane, mpaka tsiku limene adatengedwa kuchoka pakati pathu kupita kumwamba. Mmodzi mwa anthu amenewa akhale mboni pamodzi ndi ife, yakuti Yesu adauka kwa akufa. Pamenepo iwo adatchula mayina awiri. Yosefe ankamutcha Barabasi, dzina lake lina ndi Yusto ndi Matiyasi. Ndipo adapemphera kuti, Ambuye, inu amene mumadziwa mitima ya anthu onse, tioneseni ndi yuti mwa awiriwa amene mwamusankha kuti alandire ntchito iyi ya utumwi, malo mwa Yudasi uja amene mudamusiya mpingo adapita kumalo omuyenera. Sono adawachitira maere anthu awiriwo. Maerewo adagwera Matiyasi, ndipo iyeyo adawonjezedwa pa gulu lija
la tumwi khumi ndi mmodzi. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga analembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Monga momwe Atate adandikondera, inenso ndakukondani. Muzikhala m'chikondi changachi. Ngati mutsata malamulo anga, mudzakhala m'chikondi changa, monga momwe ine ndatsatira malamulo a Atate anga, ndipo ndimakhala m'chikondi chawo. Ndakuwuzani zimenezi kuti chimwemwe changa chikhale mwa inu, kuti chimwemwe chanu chikhale chathunthu. Lamulo langa ndi lakuti muzikondana, monga momwe ine ndakukonderani. Palibe munthu amene ali ndi chikondi choposa ichi chakuti nkutaya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Inu ndinu abwenzi anga ngati muchita zimene ndikulamulani. Sindikutchulaninso antchito ayi, pakuti wantchito sadziwa zimene mbuye wake akuchita, koma ndikukutchulani abwenzi chifukwa zonse zimene ndidamva kwa Atate anga ndidakudziwitsani. Sindinutu mudandisankha ine ayi, koma ine ndine ndidakusankhani inu, ndipo ndidakupatulani kuti mubereke zipatso zake zokhalitsa. Motero chilichonse chimene mungapemphe Atate potchula dzina langa adzakupatsani. Choncho lamulo langa ndi lakuti muzikondana. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero pa 14 Meyi tikuchita chaka cha Mathias Woyera. Mathias Woyera mwachidule mbiri yake lero imatikumbutsa kuti iye adafa imfa ya umalitiri, adali malitiri kuchitiradi umboni dzina la Ambuye athu Yesu Khristu. Asadafike kumeneko tikudziwanso mmene zinakhalira pakati pa the 12 apostles, kuti mmodzi mwa iwo Judas Iscariot ndi zimene zinachitika. Panali ngati tsopano gapu, panali ngati chigweru kuti kodi tsopano apa tiyikepo ndani. Adapemphera ophunzira, adachita maere m'mapemphero momwemo, kenako maere nkugwera Mathias kuvomera udindo kukhala nawo mgulu la ophunzira aja. Mawu oyamba akunenetsa poyera mmene Mathias adasankhidwira. Zinachitikadi wasankhidwa Mathias naye kuchitira umboni za Ambuye athu Yesu Khristu, kufalitsa uthenga wabwino mpaka na kulolera imfa ya umalitiri. Tikuphunzira kwa Mathias Woyera molumikizana ndi uthenga wabwino nkhani ya chikondi, kuti chikondi chenicheni mmene uthenga ukunenera kuti muzikondana monga ine ndinakukonderani. Lamulo langa ndi lakuti muzikondana. Chikondi chimaonekera poyera pamene munthu walolera kufera munthu unzake, walolera kufera china chake. Umalitiri wa Mathias chimodzimodzi umalitiri wa woyera ena amene kupatula kukhala woyera analinso amalitiri. Zonse zimatikumbutsa kuti analidi ndi chikondi chenicheni, kumkonda Mulungu kwambiri, komanso kuwakonda anthu anzawo, kukonda mizimu ya anthu, kukonda mbumba ya Mulungu, kufera za Chikhristu. Izi ndizotipatsa phunziro ife Khristu alero, kuti kodi ife timafera chani, kodi ife chikondi chathu nchololera mpakana imfa, nchololera mpakana kukhala amalitiri. Komanso mwa Mathias Woyera tikuona kuti zachitika pali gapu ophunzira, iye wasankhulidwa. Komanso akukhala limodzi ndi ophunzira anzake, umodzi, kulunzanitsa ubale wawo. Kusankhulidwa kwa Mathias kupitirize kutikumbutsa kuti aliyense Mkhristu Mulungu adamusankhula, ndipo iye kusankhulidwa kwakeko asangokutengera for granted. Ifeyo tizipempha Mulungu kuti monga inu Mathias munasankhulidwa, nafenso tisankhulidwe. Nkuthekatu kusankhulidwa kale bwinobwino pa ubatizo, munthu asanduka kale Mkhristu, koma nkupezeka kuti walephera kukakhala nawo ku chikondwerero chosatha.
ndife akhristu kale inde, mulungu anatikomera mtima adasankhulidwa, koma tsiku lililonse tizikhala pemphero lathu kuti inu Mathias munasankhulidwa, nafe tisankhulidwe. Tikuona Mathias zimenezi zakusankhulidwa kwake, koma tatinanso kale kuti monga amakhala pamodzi ndi ophunzira anzake, sizilephera pakati pa anthu pena mwina kutsutsanako izi bwanji tatere, koma iye chodziwikira nchonena kuti umodzi umene ali nawo mgulu ili, kudzichepetsa, kukhala ndiye yawo amene anali kale ndi experience, mphatso yakudziwa kumanga umodzi. Mu umodzi muli mphamvu, mu umodzi muli mphamvu. Mathias Woyera tizipemphera kwa iye nthawi zonse, kutipempherera kuti ifenso tilunzane, tikhale anthu omanga umodzi. No matter the differences we may have, zokonda zosiyana, izipena zosiyana, maonekedwe athu kochokera, zonsezo zitikumbutse kuti ndife ana tonse a Mulungu. Yang'ana nkhope yako, yang'ana nkhope yanga, timangofanana, tikhala amodzi. Koposaposa Mathias Woyera atithandizenso kuti ifeyo amene tili akhristu pakupemphera tichitiredi umboni dzina la Ambuye athu Yesu Khristu. Pali zinthu zambiri zimene zikusowa umboni oti ife tichite tionetse poyera masiku athu ano. Mathias Woyera atipempherere tonse nthawi zonse. Tiafunire zabwino abale athu kuno kwathu ku LB St Mathias Lumbadzi Parish kwa kuno kwa Diocese ya Lilongwe, komanso madera ena amene ali ndi dzina la Mathias, ansembe, maepiskopi, ablaza, miphakati, maparishi enanso pa dziko lonse lapansi, komanso tonse ngati akhristu. Mathias Woyera ngati oyera ena onse apitirize kutipempherera, ifenso tipitirize kupemphera kudzera mwa uneneri wake. Amen. Mathias Woyera, utipatse ife kama. Mathias Woyera, utifalitse ntenga. Mutipa